Былырыын Ньурба улууһа ат сүүрдүүтүгэр кэккэ ситиһиилэммитэ. Оройуон алта сүүрүгэ атыылаһан былырыыҥҥы ат сүүрдүүлэригэр элбэх дьону соһуппута. Билигин бу боруодалары Антоновка олохтооҕо Степан Бассанов хаһаайыстыбата көрөн-истэн олорор. Хаһаайыстыба үлэтин коллегам Роман Савинов билистэ. Ньурба Антоновкатын олохтооҕо Степан Бассанов сылгынан дьарыктаммыта быданнаата бэйэтин үлэһиттэрин кытта оҥостубут базатыгар хас эмэ кэтэх ыал сылгытын көрөн-истэн олорор. Бэйэлэрин күүстэринэн сыллата базаларыгар өрөмүөн ыыталлар, кэҥэттэллэр. Оното бу баада тутуллубута уонча сыл буолла. Уонна бу сылын аайы кэҥэттэбит, күрүөбүтүн уларыттабыт, оҥостобут, манна үрдүгэр оттуубут. Тан сылгы көрөргө үчүгэй бу. Хаххагын ото бу бэйээтэ көрөн тураата, хаххады тыал куус суох. Билигин биһиги чааһына сылгыны көрөбүт, сүүс сүүрбэччэ курдук төбөлөөхпүт, аҕыс уонча төрүүр биэлээхпит, чааһына дьоммут иин киэннэрэ. Боруода сүүрүктэр кыстыылларыгар анаан хаһаайыстыба үлэһиттэрэ анал хотон туттубуттар. Билиҥҥитэ сылгылар онно тураллар. Туруктара үчүгэй. Кинилэргэ Чурапчыттан төрүттээх Николай Посельскай тренердиир. Кэлэр сайын сүүрүүлэргэ кыттаары аттарын кыралаан дьарыктыы сылдьар. Алта сылгылаахпын. Алтаттан бу түөрдүү сүүрүөхтэ. Те бу Бүлүүнээн үөһээ Бүлүүнээн диэбит курдук. Те куоракка бу бу сылгы тойук куба. Сым диэммэс. Быйата былырыҥата быдан шүй болла. Халыҥа анньа. Дьэ бу хаҥа дьыл нитах дьарыктыахпыт аттабыта. Сыйа баайа хаамтарбытынан барарбыт. Күҥҥэ те биирдэ хаамтарым бастаан астырдым. Киэһэ киэһэтин аһыы тураттара. Хаһаайыстыба үлэһиттэрэ буолуохтаах улахан ат сүүрдүүлэригэр кыттаары күүскэ бэлэмнэнэллэр. Сотору кэминэн тренер сүүрүктэрин кытары Дьокуускай куоракка эрчиллэ бараары бэлэмнэнэр. Хаһаайыстыба саамай бастыҥ сүүрүгэ Тойук Куо эһиил да үчүгэй бириэмэни көрдөрүө диэн эрэнэллэр. Роман Саввинов, Эдгар Николаев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.